Kardom don marli, pini abangke ilitum kachethan pon abangke inut aso mane bihek pensi laso aso abangke lang alongsi amek ta kejang lapen ko lang alongsi kecho ta hodaksi kechocho. Anke laso aso kopi apotsi mane bihek pen ta lason abimar longlok ma pulote alam abangke hong kedun-e, hem itum kedo koson ma lason ke nangdodun-e. Laso aso mane bihek pensi lason la lang along tangho mane son bisi ke la lang alongsi la kedo ke-onglo. Halason alongsi mane amek ta jangjang mane son arjap dunpo lason si jangjanglo. Pen haladaksi bisi ke an ta hodaksi kechocho, thesere putame an putame pene biscuit putame. Di, lasi laso aso konat ma lapen ako laso aso arta ko-an ma pulote ilitum laso video alongsi ilitum chingki chethan pensi ilitum chinipo. Lasi avideo abang kecheng me nanglangdunlo pulote alam abangke chinipo. Tangte avideo abang ajir padingre nangdetlo, cheng nangde ente. Kardom don marli, neli men Binong Ingti Kathar. Laso aso ahem konatlo pulote labangke dak komnelo West Bengal lo, Kolkata. Anke laso aso arta ko-an pulote arta abangke 16 years alam abangke di. 16 years lapen anke bihek pensi laso aso abangke haladak lason akeso abang longloklo. Anke apo apai atum abangke laso aso aphan mane hedi langle kali langlo, government hospital along ta langlo, government along sitame langbom pen areal abang longle. Ke laso aso keso abangke bihek pensi kelonglo mati di, abangke laso aso mane kecho kejun putame lason lang alongsi kecho ta kechocholo, haladaksi amek ta kejangjang, anke la hong alongsi vanglo pulote mane abang hedi ekdom lason kopiloma kruchaipo mane ekdom son amek hedi bhari bhari ya lason chethar laplup ya he mane ekdom abang men pro pra ya mane so-ang ya lo mane kaita abang mane sukring ya he mane don so-olo mane dun-elo mane son jongsi hong jongsi vanglo pulote la tomon jongsi kerolo pulote hedi mane ekdom abang kekrenglo pulote mane kruchai krai kru ekdom son mane la birik keman ason hedi. Anke la lang alongsi dodamlo pulote mane asap o abang domichet mane haladak lote ingsam do lason alongke. Anke jongsi tangka poisa do atum pulote dorok hem isi along pado pulote isi abangke hedi asap o ke akangsam do-i sitame la itum ke labangke ahem dukpik mati di, abangke haladak atum la local atum ta mane kopiloma kelangdunji aphan abangke bor-ipiklo, mane government hospital along tame paklang nangpo sitame haladak abangke government hospital along abangke abimar api along nek thedet tilo nep thekthedetlo mane treatment kori sitame di mane abimar api nep thekthedetlo, abangke akhelo cheponji aphan ta tangka poisa ave. Anke lapu ine pu local mane alangtum area hospital, government hospital along ponpo lason dawai putame ma biji putame lahai nangpidunpo sitame akam nangpipedet tilo. Abangke thik lasonlo mane social media along laphan hedi penang nang la non along social media adin kai penang mati di. Amatsi la social media adin kai penang si lahan video along penang la Facebook, Instagram, YouTube along penang post abang dolo. Abangke la lang along dodamlo pulote anke aso mane domepiklo, mane alang abang kopilo itum ason mane kecho kejun putame kedo kethak putame domesen tiklo, abangke la lang alongsi bisi kedodamlo amat. Hodaksi anke biscuit putame lahan hodaksi ke upachonpo, hodaksi alang kechocholo. Lason loksi mane alang penang an abosor dodunlo, 16 years anlo, penang an abangke. Abangke mane non abangke kopiloma hala itum asar lamthe do mati di, itum asar lamthe dorok ibahale dote longji ok kethe pu hedi. Lason athaklo, anke lasi mane laso aso abangke pi apot ma la social media along penang an monit atum kepost abang dopiklo, ke-upload abang dopiklo, amat haladak la itum India pen keplang nai pulote ilitum ke Reliance hedi la Jio atum la Ambani asopo amat haladak la video theklongloklo, amat konat ma laso video lapen ko kopi akaron ma laso aso pu mane haladak patahin pataithom alang langlo, anke haladak alang theklong pensi direct contact lo la alangtum la Ambani atum a group atum hedi la Ambani asopo theklong pensi anke ladak Kolkata along direct nang contact lo, laphan non mat dak Mumbai an vannoi, anke ladak flight pen ta chok, ma train pen ta chok pu vannoi pulo, abangke laphan abang hedi dak Kolkata airport an ponlo, anke direct flight pensi lahan pondetlo hadak Bombay an. Anke haladak ponlo, anke haladak abangke kopiloma la Ambani atum hospital hedi, keplang neilo, hadak ke la Bombay along ke keplang nei, keplang neilo, mane hadak abangke ekdom la treatment en aphan abangke alangtum mane hadak si vandetlo. Anke haladak lerok pen ke alangphan treatment enlo, anke treatment en pen ke non abangke abimar abang kopisi klangne sitame non abangke la-an a-real ke paklangdakdelang. Sitame hadak langbomlo pusi alam abangke non abangke la penang an news atum ta thanlo alam abangke. Anke itum international a-news langdedet tiksi chinidet tik pulo alam abangke. Sitame non abangke la alangphan treatment enbomlo lapen anke laso oso ini ke la Ambani asopo ta dorok ini pu meme pin pen ke hem pu nangtoi plot abangke klemkleji, sitame laphan klem pa, treatment en pamepo, lapen ako abimar api pamedet ansi labangke jene ta nanglopo, ini ke lapu abang keplang kephi pinak, India along pen keplang nei asopo pulote ini ke lapu nanglo plot plelo mati di. Lasi alam abangke non abangke laphan treatment enbomlo, anke lahai pen pen abangke ala Ambani asopo ta, anke non abangke penang an alangphan ta monit atum public atum kachoro dolo, mane akopai lo, arnam, mane kopiloma akopai jong aketok jongsi thanglo nangketok do te pirthe dodun jongsi dolang pulote mane nahok pen tame ison pen ison atovar mane akimi atovar tame arnam tame nangpatheklongpo. Di, lason athai along ke, ini ke, akane ke avelo mati di la social media pen ajoine pensi la Ambani asopo ta social media a-through pensi, ketheklong pensi laso oso non abangke langlonglo. Anke lapen ka jongsi social media along upload abang ave pulote laphan majok ta chini abang avedetpo, lapen ako akeso pu tame kepame thei aphan abangke komhek pu alam abangke, pi apot ma pulote government hospital along ke kelang an kelang laplo, sitame alangphan abimar pinep thikthedet ajoine si pame thikthedetlo mati di alam abangke. Lasi lasonlo, lasi ihi pen langdam pulote mane aso abahalo, lapen pirthe kedundun along aphan abahalo, lapen ako non abangke Ambani asopo si ahat, Ambani asopo alongsi ahat ta kedolo poi, labangke mevekpo, labangke mo jongsi report along me-etlo ma non kelang lason son abimar lo pute ini la news along piji, lapen ako social media adin kai pinak poi non lo abangke viral ta pikpik, lasi alam abangke mo theklonglo pulote nangliphan ako neli lason thot a-video la update thu aphan abangke neli ako nangliphan paklang thupo labangke. Lasi a-video abang ajir ta pading un nangnelo, ne kaprek kaprek asin mo chingki chethan thubom nang alam abangke. Lasi neli channel si nangtum kevang channel subscribe kelang pulote subscribe nang, lapen ako neli Facebook along ta nangtum si follow lelang pulote follow tame labangke. Lasi pini abangke la-an avelo, dome thakme, kardom.